Radyo Balagon Kaito, DZGB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 12:15. Ipinipresentar kan Radyo DZGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DZGB Bareta alas 12. DZGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DZGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Maray na udto mga tugang uya po ang mga barata ngunyan na Sabado. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, mga konsumidores dapat matawan ni proteksyon sa panahon nin kalamidad. Job order employee kan Daraga LGU arestado sa buy-bust operation. Grupo nin mga jóvenes malansar nin donation drive para sa Albay. Supply ng tubig sa Catanduanes, posibleng mahaloy pa bago makabalik. Sa lado nasyonal, sobra sa 5 bilyones pesos ang danyos sa mga school buildings dalan sa Bagyo. Malibong ang datos kan bilang nin mga personang nagadaan kan bagyong Ulysses. Quick Response Fund kan DSWD na dagdagan. DOH nagpatanid kontra sa paglabto sa maating tubig. Sa ibang nasyon, 14 katao ang gadaan sa labanan sa India asin Pakistan. Sa lado ning Karawat, mga PBA teams na dai nakasabay sa quarterfinals nag-uli na. Detalles kan Bareta Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Matapos ang sunod-sunod na pagrapado kan mga bagyong Quinta, Role asin Ulysses sa nasyon na apektado ang Kabikolan, sinabi ni ang Probinsyano Party List Representative Alfredo Los Santos na masumiter siya ng propestong lakdang sa Kongreso may kinaraman sa mas makusog na protection para sa mga konsumidores. Sinabi ni De Los Santos na nareparo niyang may mga personang nag-aaprobitsar sa sitwasyon asin biglang pipalangkaw ang presyo kan mga pangenot na pangangaipo kan publiko kasabay na ang generator set, kandila asin iba pang gamit sa pagpapailaw. Sigun kay De Los Santos, dapat pakusugon ang ley kontra sa mga nag-aaprobitsar sa sitwasyon dahil mas kingani may price act asin may price freeze sa mga lugar na deklaradong nasa state of calamity, alaga daimon ini na ipapatob nin toltol kan mga otoridad. Sa tanawan ni doon na sa pagbolta kan session kan Kongreso sa ini sa priority bill na sa iyang isusumitir. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Nescafe, kasangga ng bawat Pilipino. Day nakapalagan sarong babae kan siya arestaron kan mga otoridad sa paagi nin buy-bust operation sa laog nin sarong lodging house sa Doña Maria Subdivision, Barangay Tagas, Daraga, Albay. Si Christine Presbitero, job order employee kan gobyerno lokal asin residente kan Barangay Maroroy kan nasabing banwaan nadakop mantang nagpapabakal nin pigtutubudan na shabu sa otoridad. Nakuasay ang plastic sa sachet nin pigsasabing shabu asin iba pa mantang siya na sa kustudya ng ngunyan kan mga otoridad para sa magkakanigong disposisyon. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sarong Youth Organization sa Leyte ang naglansar ng donation drive para madugangan ang relief operation sa mga lugar na naapektaran ni Marhay kan bagyong Role sa Kabikolan. Ang proyekto na pig-aapod na isang dilata para sa nasalanta kan Junior JC's Tanawan Mulawi Chapter asin Junior JC Metro Tacloban Roberto Kang Leon sa Tacloban City. Yon house-to-house donation drive na may kamawot na makakolekta nin sarong dilata kada harong sa nagkaparang mga piling barangay. Ang donasyon ipapadara sa Albay na yun naman ang mangangenon sa distribusyon kan relief items sa mga napiling lugar. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw.
Inako kan Local Water Utilities Administration na mga ngaipo pa ni halawig na panahon para makumpleto ang distribution line sa nakadistroso kan minaging bagyong Rolly sa Catanduanes. Sinabi ni Luwa Administrator Chie na kinakaipuhan na mas-serving unhaan na route na distribution lines asin magkaigwanin inspeksyon sa kalidad kan tubig sa pighahalean kaini. Idinagdag pa man niya na pwede silang mag-drill para masalidahan ang sinang water source kung kaya medyo mahahalo ini. Enot kaini maabot sa 8,000 na mga harong anadanyaran asin ang mga ini daing access sa tubig. Iyan ang primerong gabdang kan mga barata. Ang iba papakatapos kani. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan live tuwing Lunes, alas 11:30 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Dito sa DZGB. Usapang PhilHealth. Narito na ang magbibigay swerte sa inyong 2020. Mag-Jim's Coffee at mag-Cash Swerte Raffle Promo. Over 1 million pesos in total prizes ang ipamimigay. Bumili lamang ng alinman sa mga produkto ng Jim's Coffee Mix with expiry date 2021 onward. Ilakip sa isang white envelope ang 3 empty sachet any combinations. Sa labas ng envelope, isulat ang pangalan, edad, address, firma, contact number, proof of purchase na inilakip at pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang inyong mga entries sa mga drop boxes. Ang grand draw ay sa December 22, 2020 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng ₱250,000 at 100,000 naman ang mapapanalunan ng kanyang partner outlet. Meron ding 15 winners ng 25,000 each at 75 winners ng Jim's Gift Pack. Mag-Jim's Coffee at mag-Cash Swerte Raffle Promo. See posters and print ads for more details per DOH FDA permit number 0909/2020. Sa kulugan payo asin kalintura, ang Biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ang sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Nung dalaga pa si nanay, United Home for Sulfate Iron na ang iniinom niya. Kaya ngayon na ako na ang dalaga, United Home for Sulfate Iron din ang iniinom ko. Sabi ng mga nanay, United Home for Sulfate Iron. Ferrosulfate is the generic name of United Home Ferrosulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home Kidilets, ang gamot na panglagnat na sulit at magaling sa mga bata. $250 lang SRP. Sabi ng mga nanay, United Home Kidilets! Also available, Kidilets Syrup. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon. Kaya para may bilis ginhawa, dapat
dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Calling the attention of all shoppers. Ang Nescafe Creamy White, Nescafe Creamy Latte, at Nescafe Brown Twin Packs may prize rollback. Twin pack na, rollback pa. San ka pa? Please proceed to the nearest Nescafe aisle. Also, tirhan niyo po ako ng Nescafe Twin Pack. Thank you. May price rollbacks sa Nescafe Twin Packs. Bili na sa Suking Supermarket. Promo is from October 1 to December 31, 2020 only. Per DOH FDA CFRR permit number 0982 series of 2020. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ang baretang ini hatod sa Indocan. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sinabi kan Malacanang na daimanin aumento sa presyo kan mga pangenot na pangangaipo sa mga lugar na nagdeklarar ng state of calamity. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na pinarumdom ang Department of Trade and Industry na base sa Republic Act 7581 o Price Act, ang presyo kan mga barakalon sa mga lugar na nasa state of calamity dapat imantinir sa presenting presyo sa lindong kan automatic price control sa laog nin 60 dias. Sa sinabi na niba sa mga lugar na nag-implementar na ng price freeze iyo ang Batangas, Cavite, Catanduanes, Mindoro, Palawan, asin Camarines Provinces, pati na Marikina City. Ang baretang ini hatod sa Indocan. Multi-5. Inabisuhan kan Department of Health ang gabos sa mga naglabto sa tubig baha sa tahaw kan pagrapado kan bagyong Ulysses na magduman sa pinakaharaning health center. Initangan ng matawaning kinakaipuhan na bulong kontra sa leptospirosis sin tetanus. Sigun kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na libreng ipapanao sa mga health centers ang bulong na prophylaxis siring man ang anti-tetanus shots. Tinawanin doon ni Vergere na importante makainom ng prophylaxis ang mga naglabto sa baha para makaiwas sa leptospirosis ang sarong nakakagada na helang na pwedeng makuha sa ihi kan mga kino. Mantang sinabi pa ni Vergere na sinugo naman ang mga regional units kan DOH na magtaon ng supply ng face mask sa mga evacuees para maiwasan man ang paglakop kan COVID-19 sa mga evacuation centers. Ang baretang ini hatod sa Indocan. Bye-bye bahay Rus kahit sa pambahay with Downy. Ibinasura ni Presidential Spokesman Harry Roque ang kahagadan na si Presidente Rodrigo Duterte maging presente sa kada bes na may mga kalamidad sa pagsasabi na ini gimmick masanakan oposisyon. Sa sinabi na ang teknolohiya matugot sa hepe ekotibo na permiman maisiyan ang mga pangyayari na dai man kaipuan magbiyahe. Idinugang pa man niya na si Duterte nagtataoman ng mga orden sa mga ahensya ng gobyerno. Sinabi ni Roque na dai man dapat na magapot kunain ang presidente sa pagsasabi na ini kalokohan man sana kan mga nasa oposisyon. Sa tanawan doon na ang presidente dai man nawawara. Ang baretang ini hatod sa Indocan. Unilab, malasakit ang kailangan para COVID-19 mapigilan. Magkakaiba ang pahayag kan mga opisyal kan gobyerno sa bilang kan mga nagadan sa bagyong Ulysses sa Special Presidential Briefing sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na 12 katawo ang nagadan sa bagyo. Alagad sa listahan ni Interior Secretary Eduardo Año, 14 ang kumpirmadong nagadan. Sinabi man ni Armed Forces of the Philippines Chief General Gilbert Gapay na 39 katawo ang nagadan. Sa lado ni Philippine National Police Chief De Bolsinas, 26 katawo ang nagadan sa bagyong Ulysses. Paliwanag ni Roque asin Anyo na kaya magkakaiba ang bilang dahil kaipuhan pa ining ipairarom sa verifikasyon. Sigun kay Anyo, dapat na siguruhon na ang bagyong Ulysses ang kausa kan pagkagadan ka nagkapirang biktima. Sigun pa sa opisyal, sangunyan ang kumpirmadong nagadan dahil sa bagyo na irehistro sa bilang na 14. Bareta hali sa ibang nasyon.
Nasa 14 katao ang gadaan sa naging labanan kan India asin Pakistan. Kinabibilangan ini kan mga 10 na sibilyan asin 4 na security personnel na nagkagaradaan sa insidente na nangyari sa cross-border kan duwang nasyon. Segun sa mga opisyal kan India, 6 na sibilyan, 3 soldados asin sarong border guard ang nagadaan sa sendang lado. Mantang sa Pakistan, 4 man na sibilyan ang nagadaan, mientras na pariyong pigaagawan kan duwang nasyon ang Kashmir region. Bareta sa lado ring Karawat. Nagali na sa Clark, Pampanga ang mga teams na daiman nakalaog sa quarterfinals kan PBA Philippine Cup 2020. Ang mga miyembros kan Blackwater Elite, Terra Firma Jeep, asin NLEX Road Warriors. Naghali na sa Indang Hotel na dinagusan, tangani makabuelta na sa Metro Manila asin makaiba naman ang sinang pamilya. Kasabay man sa naghali ang Northport Batang Pier, mantang ang mga nawalat, iyon na sana ang mga teams na nakalaog sa quarterfinals. Breakthrough! Ismay 360 Razor anapod kan mga eksperto sa siyensya asin teknolohiya sa kinaban sa bago nindang invention na pampapugi. 5 watts ini asin 8,000 RPM ang motor kay ni, kaya instant ang paglinig sa bigote asin barabas. Perfect ini sa mga young professional asin sa mga tawong always on the go. Rechargeable ang battery kan Ismay 360 Razor sa paagi nin USB asin pwedeng magdurar nin 30 dias matapos ma-full charge. Sigun sa mga eksperto, sa laog sana nin 3 minutos, puging-pugi ka na. Istorya na iiba. Saro sa tulong aki sa Sub-Saharan Africa ang nabubuta dahil sa kakulangan ng vitamin A. Dahil sa pagtiyo sa Africa, kinulang nin marhay sa nutrisyon ng mga aki duman, kaya nasa 30% sa inda na may edad 4 anyos an may tsansang mabuta. Dahilan kay ini naisipan kan mga siyentista na maggibon nin sarong klase nin batag na mayaman sa alpha asin beta-carotene, mga sustansya na nagtataon nin vitamin A sa lawas. Pinili ang batag dahil iyo ini ang pirming pigkakaon sa Africa. Alagad, ang klase nin batag na nagtutubo duman, hababa nin vitamin A para sa pangangaipo kan tawo. Inapod na super banana ang bagong klaseng batag na siksik sa vitamina A. Pinuna na ining baloon sa Amerika, mantang pigtatanom naman ini sa Africa, kung saan pigdidistribute ang mga pananom kay inin libre sa kondisyon na ihirasman kan mga tagsadiri sa indang pagtaraning. Kamawatan kan sistemang ini na marikas na maglakop ang super banana sa bilog na Africa ngunya na taon. Flashback. Nobyembre 14 kan taon 1875 kan mamundag sa Bulacan, ang pinakauben na general durante kan 1896 Philippine Revolution kontra sa Espanya na si Gregorio del Pilar. Pamuso siya sa apod na Boy General asin naging confidant asin kanang kamay ni General. Pigapod siyang guyo. Nagikan sa tios na pamilya asin kay puan magtsyenda nin rice cake asin nagserving houseboy sa sayang tiyuon o tiyaon sa good na makatapos nin bachelor's degree course at Ateneo de Manila University sa edad na 20 anyos. Sa edad na 21 anyos naging miyembro si Guyo kan Philippine Revolutionary Forces kontra sa Espanya kan Agosto 1896 sa liderato ni Andres Bonifacio bilang field commander sa pagkikipaglaban sa garrison kan mga Kastila sa Bulacan. Bilang sarong sharpshooter asin maisog na soldados ang sa iyang primerong mayor na enkwentro yung Battle of Kakarong sa Bulacan. Pon kay ito na promote siya nin sunod-sunod, sagod na maging full police general sa edad na 23 anyos. Iyan mga tugang ang detalles kay mga Bareta ngunyan pagka-odto. Sa pag-aari ka mga pag-iriba, Mardila sa Newsbase. Chairman si Ronald Baldo sa Lado Technical, asin Marcian Madrid sa IT. Kami po ang nagatod kan Bareta. Po si Chie Antivola. Ako mapo si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sa inong pag-antabay. Sa indong nadangog, ang mga dalakulang Bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DZGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa.
sakit ng ulo at pananakit ng katawan? Aray, ang sakit! Todas yan sa Doc F Health Aromatic Plus Plus with strawberry flavor. Pinakamabisang panangga sa sakit ng ulo at pananakit ng katawan. Isang pahid mo lang, aray, ay tapos. Mag Doc F Health Aromatic Plus with strawberry flavor. 100% natural at nakaka-inlove ang preskong amoy. Doc F Health Aromatic Plus with strawberry flavor. Ang bango ng ginhawa, haplos ng pagmamahal. Mabibili ang Doc F Health Aromatic Plus with strawberry flavor sa Shopee Cash on Delivery, Lazada at sa lahat ng mga branches ng Doc Alternativo nationwide. Para sa mas malaking deskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. DABIGC.org. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is a generic name of Enervon. Symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more